بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم ارفع قدرهم. ЛадогӀайша шен дийца дуьйцуш йолчу йоккха стаге. Цо дуьйцу, цхьа доьзалхо вара шен 9 баттахь кийрахь лелийна. Цуьнан да а веллера и дуьнен чу ваьлла бутт баьллачу хенахь. Нана хилла ца Ӏаш, цуьнан да метта хилла и Ӏалашвеш вара ша. Цул 3 шо йоккха йоӀ яра ша. Сайн дезарг дитина а, цунна мел дезаш долу хӀуманца и кӀант кхиавора ша. Берриге сайн безам цунна тӀе бахийтинера ас. И цуьнан зуда яло хан хиллачу хенахь, цунна езаш йолчу, сийлахь тайпанах йолуш, дин долуш йолчу зударех цуьнан зуда ялийра ас. И зуда йитира цо 5 шо даьллачул тӀаьхьа. Цуьнах АллахӀ Дала шен кӀант, йоӀ деллачул тӀаьхьа. И йитира цо, иза хьехархо боху беш яц аьлла реза ца хилла. Цул тӀаьхьа шолгӀа зуда ялийра ас цунна, хьехархо боху беш йолу. Ша а цуьнан кӀант, йоӀ Ӏалашдан хӀоьттира. ШолгӀа зуда цунна хьехархо боху беш йолу дела, со реза йолуш цуьнан кӀант, йоӀ Ӏалашдеш яра со. Цул тӀаьхьа ас йина яам ца езаш хилира и. Со хӀусамехь сов яла йолаелира оцу кӀантана, шен кӀантана, несанна. Шен бехк боцуш бехкаш бахкара цара. Цул тӀаьхьа ас дечу гӀуллакхах реза а ца хилла шен кӀанта цхьа гӀуллакхчухо лецира шена, шен хӀусамнене гӀуллакхе хьажа. Шен кӀантана ша сийсаз хийтира шен хӀусамненалла, ша лахара хийтира цунна. Шен бехк болу боцу бехкаш бахкара цара шимма шена. Ша шина гӀуллакхе хьажа йолушехь. Оцу несо шеца догӀуш доцу дешнаш алара шега. Ша шен кӀант шен хӀусам чуьра ара а яьккхина, цхьа тиша хӀусам чу яхийтира ша, шен гӀуллакхчухо ша Ӏачу хӀусам чу ялийра цо. И гӀуллакхчухо шен метта чу ялийра цо, нана Ӏачу чу ялийра цо иза. Шен хӀусамнене гӀуллакхе хьажийтар дуьхьа. Амма ша, боху нанас, оцу кӀанте, оцу йоӀе гӀуллакхе хьажаш яра ша. Иштта хилла долу дийцар къобалдан ма хала ду-кх, шен ненаца иштта гӀо муха хир ву те? Цо дуьйцу: цул тӀаьхьа эцу хилла долу дийцар хьулдира ша, шен кӀант иштта дӀатасар ша, нахана юкъахь гӀардац волуш хьулдеш лелира ша. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь шен шолгӀа йоӀ йолчу кхечу юьрта зерате яханера ша. Цига зерате яхана ша цӀа еанчу хенахь, шен чохь Ӏачуьра хӀуманаш, шен тӀелхаш хӀуманаш тӀаркуз кеда араяха охьаехкинера, дегӀ тӀера араяха. Ша неӀ тоьхна хаьттира шен несе, уьш ара хӀунда яьхна ахьа аьлла. КӀант шен несана тӀехьа хӀоттина Ӏаш вара. Ойла елаш, шен зудчунна тӀехьа хӀоттина Ӏаш кӀант вара. Цо элира, хьо шайна сов яьлла, хӀинца хьан дегӀ тӀера яха меттиг лакхахь араяьккхира ша. Нанас дуьйцу, ша элира, ша мича гӀур ю? Шен дегӀ тӀера араяьлла, хӀара сан дакъа ма ду, со мича гӀур ю аша араяьккхича? Оцу несо элира, хьайн луъучу гӀо ахь, хӀара Далла лаьцна шорта ду хьуна аьлла. Ойла елаш, несана тӀехьа хӀоттина Ӏаш цу ненан кӀант хилла шуна. Иштта хилла долу дийцар къобалдан ма хала ду-кх. Муха хир ву те иштта шен ненаца гӀо кӀант? Мичахь ду вай дегнаш? Мичахь бу вай ненаца болу безам? Муха Ӏийр ву шен хӀусамненна тӀе Ӏала хӀоттина, шен нана кех йоккхуьйтуш? Лулахошка яхана неӀ туьйхира ша, ойла елаш, шийла буьйса яра иза. Ша лулахой болчу яханчу хенахь, цаьрга элира, ша цхьа буьйса яккхийтахьара ас шега аьлла. Амма и дийцар дийца чӀогӀа хала дара шена цаьрга. Амма цара и бакъдийр ду аьлла ца хетара шена. Ша элира, цхьа буьйса яккхийтахьара ас шега, Ӏуьйранна шен йоӀ ша дӀайига йогӀур йолуш яра аьлла. Цара элира оцу лулахоша: «Хьо юхахьийзош хӀума дац хьуна, хӀара хӀусам хьан хӀусам ю хьуна, тхо хьан охӀла хуьлу хьо кхаччи, хьуна гӀуллакхе хьовсур ду хьуна тхо», аьлла. Ӏуьйранна ша шен йоӀе телефон туьйхира, ша хьо йолчу дӀайигахьара ахь ша, ша цхьалха йиснера, шен кӀант араяьккхина ша аьлла. Оцу йоӀа элира шега: «Хьо ша йолчу еанчу хенахь ши буьйса яккха, и шен хӀусамда чӀогӀа реза воцуш вара, хьо гуттаре ша йолчу яха дӀаяхахь, шен хӀусамда реза хир вац», аьлла, йоӀа телефон дӀаяйира кхин тергал ца еш. Ойла елаш, шен нанас тоьхна телефон дӀаяйира йоӀа. Иштта шен ненаца вон хилла долу дийцар къобалдан ма хала ду-кх. Иштта шен ненаца вон йоӀ муха хир ю те? Мичахь ду вай дай-наношна вай дика хилар? Оцу кӀантана ца хаьара, ша зуда йоцуш висинчу хенахь зуда ялийра цо, шолгӀаниг езачу хенахь шолгӀаниг ялийра цо. Амма зуда дӀаяхарх зуда ялур ма ю шолгӀа. Амма нана дӀаяхча, нана елча, шолгӀаниг и хир ма яц. ШолгӀа нана мичара ери цунна дӀаяьлча? Иштта ненаца вон хилар дийцар къобалдан ма хала ду-кх. Цу йоккхачу стага дуьйцу, шен йоӀа телефон дӀаяйина дӀатесира ша. Амма ша цо дӀайигре дог дохуш яра ша. Цуьнца Ӏа сатуьйсуш яра ша, хӀунда аьлча ша къанъелла, ша тишъелла йолу дела. Цо дӀаюгур яц те бохуш дог дохуш яра ша. Делахь цо шен сатийсам дӀахадийра-кх. Цул тӀаьхьа йилхира ша шен бӀаьргах кхин хи ца диссал, ойла елаш, нана ю шуна йоьлхуш ерг. Шеца боьлхуш дакъа лоцуш бара шен лулахой, шега кхаьчча бала кхаьчча. Цара элира: «Хьо яха оьшуш хӀума дац хьуна, хӀара хӀусам хьан хӀусам ю хьуна, тхо хьан доьзал метта хила хьо Ӏалашйийр ю хьуна», – аьлла. Шен дийцар дуьйцуш гӀардаьллачу хенахь шена цхьа хӀусам нисйира оцу кӀошта тӀехь. Оцу кӀоштахь мел болу нах шен гӀуллакхе хьовсуш дӀахӀиттира шена. Зимниг, воккханиг шен гӀуллакхе хьош вара. Оцу кӀоштахь мел болу нах шен хьаште хьовсуш бахара шена. Цхьана дийнахь ша цомгуш хилла, чӀогӀа цомгуш хилла больнице гира ша. Оцу больнице цӀа еанчу хенахь массо а нах шега хьовса бахара оцу кӀоштара, шен кӀант воцург, амма шен кӀант хьажа ца вахара шега. Шен дог чӀогӀа новкъа дара шена шен кӀант хьажа ца варна. ХӀетте а шен кӀантана АллахӀе доӀанаш дора ша цунна гечдар доьхуш АллахӀе. Цунна АллахӀе гечдар доьхуш доӀанаш дора ша даим. Веза хила волчу АллахӀ Дала иштта хила йолу нус ма лойла вайна, иштта шен ненаца вон волу кӀант АллахӀ Дала ийманехь кхиавойла иза.